הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת ביצה דף ל"ח. בערך צען שורות פון אויבן, מען הייבט אן א פרישע גמרא, עס איז געשטאנען אין די משנה, אויב איינער בארגט א חפץ, א שואל כלי מחבירו מערב יום טוב, האט א דין די כלי אזוי ווי ס'באלאנגט פאר דעם מענטש וואס האט עס געבארגט, און ווי דער מענטש וואס האט עס געבארגט מעג וואקן, ווי זיין תחום ענדיגט זיך, מעג ער טראגן די כלי. אפילו די כלי טאר נישט, דער מענטש דער באלעבאס פון די כלי מעג נישט וואקן אהער, לאמיר זאגן ער וואוינט דא און דער בארגער וואוינט דא, און ער איז געקומען בארגן א כלי יום טוב, ערב יום טוב, און ער האט עס אהיים געטראגן, מעג ער גיין מיט דעם אין זיין תחום? פרעגט די גמרא פשיטא, וואס דארף די משנה זאגן די הלכה? דאס איז דאך א פשוטע זאך אז דו בארגסט די כלי ערב יום טוב, מיינט אין אנדערע ווערטער, יעצט איז עס באלאנגט עס פאר דעם בארגער, נישט פארן פארבארגער. זאגט די גמרא לא, עס איז נישט קיין פשוטע זאך, דף ל"ח, צריכא וויל דיר לאזן הערן אז אפילו שלא מסרה לו אלא ביום טוב, דאס טייטש ער קאלט אים אן פאר יום טוב, העלא, עס גייט רעגענען, איך קען אריבער קומען היינט ביינאכט צו דיר יום טוב בארגן א מעיל? יא, איך פארבארג דיר א מעיל. און ער קומט יום טוב עס בארגן. וועט איך, העט איך ווען געקענט מיינען מהו דתימא לאו ברשותיה אוקמיה. בין השמשות ווען דעמאלטס שטעלט זיך אוועק די גאנצע תחום פון יעדע באשעפעניש פון יעדע מענטש, דעמאלטס באלאנגט דאך עס ליגט דאך עס אין דעם רשות פונעם פארבארגער באלעבאס, קא משמע לן וויבאלד מען האט אפגעשמועסט ערב יום טוב. אז דו גייסט פארבארגן די מעיל, די רעגן קאוט, די שטריימל, די בעקיטשע פאר דעם איד אום יום טוב, איז עס שוין כאילו עס איז באלאנגט פאר דעם איד, ממילא קען ער עס מיטנעמען מיט זיין תחום. מסייע ליה לרבי יוחנן, איז פון די פשט אין די משנה קומט אויס א חידוש, א ראיה צו רבי יוחנן, ווייל רבי יוחנן האט השואל כלי מחבירו מערב יום טוב אף על פי שלא נתנה לו אלא ביום טוב, אפילו ער געט אים עס ערשט יום טוב, הרי היא כרגלי השואל, ווי דער שואל קען גיין, קען די כלי גיין. יעצט הייבן מיר אן א פרישע גמרא. וואס טוט זיך א מענטש בארגט א כלי? ער קלאפט אריין אין יום טוב, איך קען בארגן א רעגן קאוט? יא. ער וואוינט דא, ער וואוינט דא, דער בעל הבית פון די רעגן קאוט, און דער בארגער וואוינט דא. מעג ער גיין זיין תחום אדער ער מוז זיך אפשטעלן מיטן רעגן קאוט לויט די תחום פונעם באלעבאס פונעם רעגן קאוט? אויב בארגסט עס אין יום טוב איז כרגלי המשאיל, פרעגט די גמרא פשיטא, וואס דארפסטו מיר דאס זאגן? דאס איז דאך א פשוטע זאך, האסט דאך אנגעפאנגען די משנה, הבהמה והכלים כרגלי הבעלים, נו, וואס? מען קוקט אלס ווען? בין השמשות, וואס זאגט דער תלמיד חכם? זייער גוט, בין השמשות. בין השמשות ווי באלאנגט דער רעגן קאוט? ביי די פארבארגער. נו וואס? זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט פשוט. הער א חידוש. צריכא. ער וויל דיר לאזן הערן אברומי, אז דער מענטש ווייסט איך מיין, ס'איז שוין זיין רעגן קאוט, ער קומט דאך בארגן יעדן טאג קלאפט ער אריין בארגן דעם רעגן קאוט. אז ס'דא א מענטש וואס ער קויפט זיך נישט קיין חפצים, נאר יעדן טאג בארגט ער פון מענטשן זאכן, דרגיל ושאיל מיניה. איך קען בארגן דיין דיין דיין. ס'איז שוין אזוי ווי כאילו ס'איז זיינס. נו מהו דתימא וואלט איך ווען געקענט מיינען ברשותיה קא מוקים ליה אז ס'קומט בין השמשות. איז עס וואס? ווער זאגט? ווער האט זיך אנגערופן? גייסט דאך באלד קומען קלאפן בארגן, דו בארגסט דאך די גאנצע טאג. קא משמע לן ניין, ווייל ס'קען זיין, וואס טוט א צווייטער קלאפט אריין יעצט בארגן? האט ער דאך עס פארבארגט פאר א צווייטן, דא קומט דאך אויס למ. ס'איז נישט דיינס, מימר אמ איז מימר אמר דער משאיל קען זאגן דילמא משכחינן שכרינן באלד באלד קומט א צווייטן ואזיל ושאיל מיניה איך וועל עס בארגן פאר יענעם, איז וועגן דעם זאגט די משנה אויב דו האסט געבארגט א כלי אין יום טוב פאר א מענטש אפילו דער מענטש בארגט עס יעדן שני וחמישי בין השמשות איז עס געלעגן ביים באלעבאס קענסטו נישט גיין אין דיין תחום מיט דעם. דאס איז די פארשפייז פון די היינטיגע שיעור, יעצט וועלן מיר אנהייבן די שפייז, יעצט הייבן מיר יעצט אן א שיינע סוגיא, און דאס איז ביז די משנה, ס'איז געשטאנען אין די משנה אזוי, לאמיר רעדן אין שטעטל, יא? יהושע וואוינט דא, און דא וואוינט אברהם משה. און ער קומט צו מיר יום טוב צופרי, זיין ווייב קומט צו מיר, צו מיין ווייב, און זי בארגט צופרי, איר קוואל האט זיך צובראכן, און זי האט נישט קיין וואסער, זי וויל איינקנעטן חלות יום טוב צופרי. זי בארגט וואסער פון אונז מיט זאלץ, און זי גייט אהיים און זי מאכט זי קנעט צאם א חלה, און זי וויל יעצט גיין צו איר חתונה געהאטע זון וואס וואוינט דא, מאכן דא א סעודה מיט די חלה. סאו אבער אז דו רעכנסט אויס, פון זייער הויז ביז זייער חתונה געהאטע זון איז אין די תחום, אבער פון מיין הויז, שאלה איז צו די חלה מעג וואקן פון דא ביז דא אינדרויסן פון מיין תחום, ווייל אין די חלה ליגט מיין וואסער. שיע, דו כאפסט וואס דא גייט פאר? וואס? געגעבן וואסער איז נאך ערגער, וואס איז די חילוק? מען קוקט אלץ אויף בין השמשות, שעפעלע. קוק אהער. דא וואוינט דער ראש ישיבה. און בין השמשות ליגט דא אין די הויז א קאפ וואסער מיט זאלץ, דא וואוינט אברהם משה, און ער קומט יום טוב צופרי בארגן די וואסער, די וואסער ביז ווי מעג וואקן די וואסער יום טוב? ווי איך מעג וואקן? 2000 אייל אהער, 2000 אייל אהער, 2000 אייל אהער, און 2000 אייל אהער, ביז דא מעג עס וואקן. למעשה זיין ווייב האט געבארגט וואסער מיט זאלץ, מען האלט מיט? און זי האט געמאכט א חלה, סאו אין די חלה ליגט וואסער פון די ראש ישיבה וואס טאר נישט ארויס גיין יום טוב אינדרויסן פון די תחום פון די ראש ישיבה'ס הויז, יא? זאגט די משנה, האשה ששאלה מחברתה א פרוי וואס האט געבארגט פון איר חבר ספייסעס פאר די עסן אדער וואסער און זאלץ פאר די טייג. קענסט נישט גיין מאכן די סעודה מיט די חלה ביי דיין זון'ס הויז דא, ווייל דאס איז אינדרויסן פון די תחום, און אז דו ברענגסט מיר צוריק א שטיקל חלה טאר איך נישט גיין א תחום פון די זייט, אינדרויסן פון די תחום, ווייל דא ליגט מעהל אויכעט. הרי הן כרגלי שתיהן. פארשטייסט? די חלה מעג נאר גיין ווי איך מעג וואקן, און ווי משפחת שטראסער קען וואקן. פרעגט די גמרא, אה, פששש, א פלא'דיגע גמרא, ר' משה כ'האב הנאה ביסט דא, איך קען באשטיין צו הערן פון א ברסלב'ער איד עפעס א פשט אין די גמרא, כי סליק ר' אבא ווען ר' אבא, רש"י זאגט צוויי פשטים, אדער ווען ער איז געווען אויפן וועג שוין, אדער רש"י זאגט כי סליק ר' אבא כשרצה לעלות, ווען ר' אבא געוואלט ארויפגיין אויף ארץ ישראל, אדער כי סליק ר' אבא זאגט רש"י ווען ער איז שוין געווען אויפן וועג, זאגט רש"י אמר תפילה זו, האט ער געבעטן די תפילה. יהא רעוא, ווייסט טייטש יהא רעוא? ווייסט נישט וואס טייטש יהא רעוא? ווי זאגט מען אויף אראמיש יהי רצון? יהא רעוא. יהי רצון ווייסטו יא וואס ס'מיינט? וואס טייטש יהי רצון? ס'זאל זיין די ווילן, ס'זאל זיין די ווילן. היינט אידיש זאגט מען עס איך בעט דיך הייליגער באשעפער. אזוי ווי ס'זאל זיין דיין ווילן, איך בעט דיך הייליגער, יהא רעוא, איך בעט דיך הייליגער באשעפער. דאימא מילתא דתתקבל. איך קום אן אויף ארץ ישראל, צו נייע חכמים, איך וויל, איך וויל זאגן א הלכה וואס יעדער זאל אננעמען די הלכה. רש"י זאגט איך זאל נישט פארשעמט ווערן, קוק אריין אין רש"י. דתתקבל לחכמי המקום שלא אבוש. בעטן דעם אייבערשטן, איך פאר ארויף ארץ ישראל, איך מוף אויף ארץ ישראל, בעט איך דיך הייליגער באשעפער, איך בעט דיך הייליגער באשעפער, איך וויל זאגן א זאך וואס יעדער זאל אננעמען. למעשה כי סליק ווען ער איז אנגעקומען אויף ארץ ישראל, איז די אשכח האט ער געטראפן רבי יוחנן מיט רבי חנינא בר פפא מיט רבי זירא. ס'דא וואס זאגן די מעשה איז געווען ער האט געטראפן רבי אבהו מיט רבי שמעון בן פזי מיט רבי יצחק נפחא, און ער הערט א שמועס ווי זיי קאכן זיך אין די משנה. זיי פרעגן א מורא'דיגע קשיא. דו קענסט מיר אפשר אריינברענגען פון לאנטש רום א פעקל ברויט? מרדכי לייב, שנעל שנעל ברענג מיר אביסל ברויט. זיי פארשטייען נישט די משנה, די משנה שטייט אז וואס? אין די משנה שטייט אז וואס? אז אויב אויב א פרוי האט אריינגעקלאפט דא יום טוב צופרי, זי וויל מאכן א חלה, און זי האט געבארגט פון די משפחה וואסער, טאר נישט די ברויט וואקען אינדרויסן פון די תחום, איינער זעט דא אין די ברויט וואסער? איינער זעט דא אין די ברויט וואסער? ואמאי, וליבטל מים ומלח לגבי עיסה. אונז ווייסט מיר דאך ביטול. דו ווייסט אז ס'דא א הלכה אז דו האסט געקאכט א פיינע טשולענט לכבוד שבת קודש. און העכער די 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 געז רענטש איז דא א מייקראוועיוו, און דו ווייסט נישט אז מ'דארף אכטונג געבן אז מ'לייגט נישט אריין קיין מילכיגע זאכן אין א מייקראוועיוו בשעת ס'קאכט זיך אויפן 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 געז קאכט זיך א א פלייש טאפ, און דו נעמסט ארויס א הייסע טעלער איך ווייס נישט וואס הייסע בלינצעס, און ס'טראפט אראפ א שטיקל טשיז אריין אין די טשולענט אריין, וואס איז די הלכה? ווער ווייסט די הלכה? ס'ווענדט זיך. אויב איז דא דא ס'ווערט דא אויב איז דא שיעור ביטול ווערט עס בטל. איינער זעט דא וואסער? אן וואסער איז נישט דא קיין ברויט אבער ס'איז דא אזא ווי ביטול. און פרעגט די גמרא ואמאי וליבטל מהו ממלח לגבי עיסה זאל ער בטל ווערן. פששש. רבי אבא האט זיך רבי אבא האט זיך געבעטן דעם אייבערשטן אז ער זאל קענען זאגן הלכה ווען ער קומט אן, און ס'איז פונקט גוט געווען, אמר להו רבי אבא, הער א תירוץ, דף ל"ח עמוד ב', ניין, נישט אז בטל ווערט, איך וויל דיר פרעגן אזא קשיא, מעכל, האסט א גמרא, לייג אוועק די טעלעפאן, די ביסעלע וואס מ'איז אין ישיבה קען מען אביסעלע לערנען. הרי שנצטרף לו קב חיטין בעשרה קבין חיטין של חברו. האט זיך אויסגעמישט א א פונט ווייץ, א קב איז א מאס, א פונט ווייץ פון מיר איז אריינגעפאלן אין אין דוד ניינשטיינ'ס זאק פון ניין פונט ווייץ, ס'איז אויסגעמישט. יאכל הלה וחדי, ער קען עס אויפעסן און זיין פרייליך, ווייל ס'איז בטל ברוב, און ס'איז בטל געווארן מיין ווייץ אין זיין ווייץ. דאס הייסט, למעשה ליגט דאך מיינס א חפץ אין זיינס א זאק. אנטשולדיגט ר' איד, באצאל מיר. סאו נאכאמאל פרעגט ער אים, הרי שנשתרף לו קב חיטים בעשרה קבין חיטין של חברו יאכל הלה, זאל דער דאזיגער, דער דאזיגער, הלה, יאכל הלה וחדי? סאו די זעלבע זאך, אוודאי איז דא א זאך ווי ביטול ברוב, קוק אריין אין רש"י, וישמח בדבר שלא עמל בו, כך זו, אין שמה בטל מכאן, מ'קען נישט גיין דא זאגן אז ס'ארבעט בטל, ס'ארבעט ביטול, וויבאלד. ער כאפט אן אזא זאך פון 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 מין במינו. וואלט עס ווען געווען מין באינו מינו, וואלט עס ווען געווען חיטים און שעורים, ווערט ער בטל. אבער חיטים בחיטים ווערט נישט בטל. וואסער און זאלץ איז מין במינו אין א חלה. ווייל דער חלה ווערט נאר חלה, ס'איז אזוי ווי די גאנצע חלה איז וואסער, זאלץ, מעהל. במילא ווערט ער נישט בטל. פארציילט די גמרא אחייכו עליה, זיי האבן זיך אלע צולאכט. ער האט געבעטן דעם אייבערשטן אז מען זאל, זיי האבן אלע צולאכט. אמר להו האט ער זיך אזוי באליידיגט, פרעגט ער זיך אן וואס לאכט עטס פון מיר, האב איך עפעס געטון? גליתיכו שקלא? כ'האב ענק צוגענומען ענקער העמד? דאס הייסט אנדערע ווערטער, ווען איך ווען איך טשעפע דיר עפעס קענסטו צוריק טשעפען, האבן זיי ווייטער געלאכט, הדר אחייכו עלה, האבן זיי ווייטער געלאכט, ר' משה, וואס איז פשט האט זיך געבעטן דעם אייבערשטן? ר' משה האט זיך געבעטן דעם אייבערשטן. אקעי, ס'דא א חתם סופר אויף דעם, דער הייליגער חתם סופר זאגט, וואס הייסט געבעטן דעם אייבערשטן דו זאלסט זאגן הלכה וואס זאל אננעמען דיין הלכה, בעט נישט אזוי דעם אייבערשטן, בעט דעם אייבערשטן אז זאל ארויסקומען די אמת'דיגע הלכה. ווער זאגט דו ביסט גערעכט? ווער זאגט דו ביסט גערעכט? איך קום אן און וואס איך וועל זאגן דאס זאל מען אננעמען? נישטא אזא זאך. האסט נאך א פשט ר' משה? א גוטע פשט. אז יהא רעוא אז איך קום אויף ארץ ישראל זאל מען זאל ארויסקומען א אמת הדין פון אז איך זאל זאגן הלכה מען זאל עס אננעמען. ניין, מען גייט נישט אננעמען א הלכה פון דיר. ביסט אזוי זיכער אז דיין וועג איז די ריכטיגע וועג? א בחור קען נישט דרייוון, נו? און ער זאל בעטן צו פעסן די טעסט. חס ושלום. איצט גייט איצט גיימיר איצט גיין אהין און צוריק, אמר רבי אושעיא, אוי האבן זיי גוט געטון זיי האבן געלאכט פון אים. נאר די שאלה איז, ער האט גוט געזאגט מרדכי לייב אדער נישט גוט געזאגט? משה שמואל, ער האט גוט געזאגט אדער נישט גוט געזאגט? ווער איז דא? לאמיר זען, אינעווייניג. מוז מיך אראפזעצן. אמר רבי אושעיא, שפיר עבוד אחייכו עליה. זיי האבן זייער גוט געזאגט, ווייל וואס? מאי שנא חיטים בשעורים דלא קמו להו? וואס האסטו נישט אנגעכאפט א משל פון חיטים האט זיך אויסגעמישט מיט שעורים? וואס האסטו אנגעכאפט א משל פון חיטים מיט חיטים? ווייל דו פארשטייסט אויך דהוה ליה מין בשאינו מינו און מין בשאינו מינו איז בטל, יא? נו חיטים בחיטים נמי. נהי דלרבי יהודה לא בטל, לויט רבי יהודה איז עס נישט בטל אבער לויט די חכמים איז דאך עס מבטל בטל, אונז האלט מיר דאך אז מין במינו איז אויכעט. נו? קומט אויס זייער קשיא איז ווייטער א שטארקע קשיא, פארוואס ווערט נישט בטל די וואסער? וואסער און זאלץ מיט מיט מעהל אין א חלה ווערט אנגע תוס' איז מסביר ס'ווערט אנגערופן מין במינו, דאס איז מין במינו. דו פרעגסט מיך וואס הייסט? וואס הייסט פארוואס ווערט עס נישט בטל? פארוואס ווען איינס וועט זיך אויסמישן חיטין בחיטין וועסטו וועט יענער קענען אויפעסן? וואס עפעס כאפסטו אן חיטין בחיטין? פארוואס ווייל ס'איז מין במינו? אונז האלט מיר דאך יא חיטין בחיטין איז דאך מין בשאינו מינו. אמר ליה רב ספרא ניין משה איך שווער מיט משה רבינו'ס נאמען שפיר קאמרת עטס האטס גוט געענטפערט דא? פארשטיי נישט וואס הייסט? עטס פארשטייטס פארוואס זיי האבן געלאכט? איך פארשטיי נישט וואס זיי האבן געלאכט ולא שמיע להו דהא דאמר רבי חייא כתוספאה משמיה דרב. ס'איז דא א הלכה אזוי ווען א מענטש פארקויפט פאר איינעם א גרויסע קוואנטום ווייץ דארף ער נישט שטיין ארויספיקן יעדע שטיינדל. ווייל אזוי איז די סדר פון סדר העולם, און אז אין א ריזיגע מאס ווייץ ליגט שטיינדלעך, אבער אויב מ'האט עס ארויסגעקליבן טאר מען עס נישט צוריק אריינלייגן, ס'טייטש ווען איינער פארקויפט פאר איינעם איך פארקויף דיך א א טאן ווייץ, ווייסט יענער אז אין די טאן ווייץ איז דא דא שטיינדלעך, און וואס טוט זיך א מענטש קומט א בורר צרורות מגרנו של חברו, איינער שטעלט זיך אוועק ביי זיין חבר'ס גורן און ער הייבט אן ארויסצופיקן אלע שטיינדלעך. נו, חייב לשלם לו דמי חיטים, דו דארפסט אים גיין באצאלן פאר דעם די ווערט פון חיטים, ווייל ער וואלט עס ווען געקענט פארקויפן מיט די שטיינדלעך, וואלט ער געקענט געבן ווייניגער ווייץ פאר יענעם, איינמאל דו נעמסט ארויס די שטיינדלעך, איינער איז דא? איינער האלט מיט וואס איך רעד? אז דו נעמסט ארויס די שטיינדלעך, אלמא זעה איך פון דא, אז אפילו די שטיינדלעך זענען בעצם גארנישט ווערט, און ס'איז אזוי ווי ס'איז בטל אין די חיטים, אבער וויבאלד. ס'נעמט אויף פלאץ, אז ס'נעמט אויף פלאץ, זאג איך אז וואס? ער איז דא! איי, וואס איז שטיינדלעך? שטיינדלעך איז עפעס, עפעס, איז כולהו חסריה, איז הכא נמי, פיין. אויסגעמישט מים און מלח אין דיין חלה, און לאמיר זאגן אז ער איז בטל, אבער ווען א מענטש וואלט ווען ארויסגענומען די וואסער מיט די זאלץ, איז כולהו חסריה, קומט אויס, דא אין די חלה, אין די ברעטל, אין די ברעט, רבותי זענטס דא? ביי די ליטוואקעס זאגט מען א ברעט, נישט קיין ברויט. א ברעט! איינער איז אמאל געקומען פרעגן א רב, ס'איז מיר אריינגעפאלן פסח א ברעט אין וואסער, ער ווייסט נישט וואס צו טון צו ער מעג נוצן די וואסער. האט אים דער רב געזאגט דו קענסט עס אויסטרינקען. ער האט נישט געוואוסט אז יענער איז א א ברעט! נישט קיין ברויט! נישט קיין ברעט א טו ביי פאר, א ברעט! ער וויל וויסן א ברעט איז אים אריינגעפאלן אין וואסער. סאו אין די ברעט, אפילו טאקע ער איז בטל געווארן אין מים ומלח, האט שוין אנדערע ווערטער רב ספרא נעמט זיך אן פאר דעם פאר דעם ר' אבא, מען האט נישט געטארט לאכן פון אים, ער האט זייער גוט געענטפערט, וואס פרעגסטו אז עס איז לכאורה ביטול? וואס הייסט ביטול? וואס הייסט ביטול? אפילו ער ווערט בטל, אבער זעסט דאך ביי צרורות, אפילו שטיינדלעך אין אין ווייץ זענען גארנישט ווערט, אבער למעשה אז דו נעמסט אים ארויס, כולהו חסריה, דו האסט אים דו האסט ווייניגער געמאכט די מאס, חנן ביסט דא? אמר ליה אביי רופט זיך אן אביי פאר רב ספרא ניין, ולא שני ליה למר בין ממון שיש לו תובעין לבין ממון שאין לו תובעין, דער רבי האלט נישט, אביי פרעגט רב ספרא איך פארשטיי נישט, דו האלטסט נישט אז ס'איז דא א חילוק פון ממון שיש לו תובעין, ווען דו נעמסט ארויס צרורות, צרורות דעמאלטס דו מאכסט דורך דעם קלענער די מאס, און וואס געשעהט? דו האסט מיר, דו האסט מיר צוגענומען געלט, איך קען דיך תובע זיין, איך קען דיך רופן צו דין תורה, מה שאין כן אז איך האב דיר געבארגט וואסער מיט זאלץ, דאס איז נישט קיין זאך וואס, קענסט עס נישט תובע זיין, ארויסנעמען פון מיר. יא, איך זאג עס גוט, איך זאג עס נישט גוט. זאגט רש"י ולא שני ליה, ומתניתין ממון שאין לו תובעין היום הוא, דאשלתינהו ניהליה עד לאחר יום טוב, דו האסט מיר געבארגט די וואסער מיט די זאלץ ביז נאך יום טוב, במילא ואין לה באיסור זה אלא איסור שביתה, וואס ווילסטו זאגן אז דא אין די טייג ליגט א איסור שביתה משום ממון המעורה בה, אבער וכיוון דמעוטר ברובא הוא, און ס'איז ממון שאין לו תובעין הוא, לא חשיב ממונא ולא בטל, ווערט צוריק שווער די קשיא, וואס די ארץ ישראל'דיגע אידן האבן געפרעגט, פארוואס ווערט עס נישט בטל ר' משה? דו פארשטייסט? וואס ברענגסטו מיך א ראיה פון צרורות? צרורות איז ממון שיש לו תובעין, דאס איז ממון שאין לו תובעין. אמר ליה ענטפערט רב ספרא פאר אביי ולטעמיך, און לויט דיר אז דו קומסט מיר יעצט זאגן אז דין ביטול האלט נאר האט נאר צו טון צו ס'איז ממון שיש לו תובעין, איז הא דאמר רב חסדא דאס האט רב חסדא געזאגט אז ווען ארבעט ביטול ברוב. ווען ארבעט ביטול אפילו לויט רבי יהודה וואס ער האלט דווקא מין בשאינו מינו איז דא ביטול דאס איז די נבילה בטילה בשחיטה א נבילה ווערט בטל אין שחיטה. אז וואס? נבילה. ווערט בטל בשחיטה. לפי שאי אפשר לשחיטה שתעשה נבילה. כ'הער נישט. ניין. א שחיטה קען נישט ווערן נבילה. אבער א נבילה קען ווערן שחיטה. אויב ווערט ער אזוי פארשטינקען, ער ווערט אויס אויס ראוי לעסן, איז אויס פקע איסור נבילה מזה. קוק אריין אין רש"י, רש"י איז עס מסביר. הא דאמר רב חסדא דאס וואס רב יהודה זאגט אז ביי מין בשאינו מינו העלפט ביטול, ווייל ביי טומאת בשר נבילה בטילה בשחיטה, לפי שאי אפשר לשחיטה שתעשה נבילה, קיינמאל האט נישט געשען אז די שחיטה זאל מטמא זיין אזוי ווי א נבילה, במילא זאג איך אז וואס? איך קוק עס אן ווי א מין בשאינו מינו, ס'איז בשר און בשר, משה, נבילה מישט זיך אויס מיט שחיטה, אבער ס'הייסט מין באינו מינו, ווייל די שחיטה קען קיינמאל נישט, ווען ס'קומט צו טומאה וטהרה, איז ער א אנדערע סארט זאך, ער קען נישט ווערן טמא. אבער שחיטה, אינה בטילה בנבילה, א שחיטה קען נישט בטל ווערן, טייטש אויב אויב מישט זיך אויס א כשר שטיקל פלייש און רוב נבילה, זאג איך נישט אז די שחיטה ווערט ווערט טמא. טייטש אויב איינער גייט יעצט אנרירן די חתיכות ווערט ער נישט טמא בוודאי, ער ווערט טמא בספק, מען ווייסט נישט צו ס'איז שחיטה צו ס'איז נבילה, ווייל לפי שאי אפשר נבילה שתעשה בשחיטה, ס'פירט אויס רב ספרא הכא נמי דכי אית ליה בעלים לא בטלה, אויב אזוי וכי אית ליה הכא נמי, זאגט רש"י דאי הוה ליה בעלים. וואס איז די קשיא שריי נו העלף מיר. הכא נמי זאגט רש"י דאי הוה ליה בעלים אויב וואלט ווען יא געווען ממון שיש לו תובעים חנא. אין אנדערע ווערטער אויב די מיעוט וואס מישט זיך אויס מיט די רוב וואלט ווען געקענט האבן בעלים. דארף נישט ארבעטן קיין ביטול. ווייל אזוי קוק איך אן, דו זאגסט דאך אויב ס'קען צוקומען צו אזא מין זאך. סאו וואס ענטפערסטו מיר אז די וואסער און די זאלץ ווערט בטל וויבאלד ס'איז נישט קיין ממון שיש לו תובעים. אבער ס'קען דאך אבער. ס'קען ווען דאי הוה לה בעלים איז לא בטלה. איי וועסטו מיר פרעגן וכי תימא הכא נמי, אויב וועסטו מיר זאגן ני ני, רב חסדא רעדט טאקע נישט אויף א פאל נאר אויף נאר אויף שחיטה און נבילה, ניין נאכאמאל ביי שחיטה און נבילה וואס? וואס זאגט רב חסדא? וואס זאגט רב חסדא? נבילה בטילה בשחיטה, פארוואס? לפי שאי אפשר לשחיטה שתעשה נבילה, יא? פארוואס זאל עס בטל ווערן? ס'איז דאך ממון שיש לו בעלים. דאס פרעגט ער. וכי תימא וועסטו וועלן טאקע זאגן הכא נמי אז רב חסדא רעדט נישט דווקא נאר פון שחיטה און נבילה שאין להם בעלים. ווייל ווילאנג א מענטש קען תובע זיין געלט ארבעט נישט קיין ביטול. והתניא אמר רבי יוחנן בן נורי חפצי הפקר קונה שביתה. חפצי הפקר, א מענטש לאמיר זאגן טרעפט יום טוב, ער טרעפט א חפץ אויף דער ערד, ער טרעפט א זאך וואס ער מעג נעמען יעצט, יא ער איז עס קונה. קען ער עס טראגן פון וואו ער האט עס געטראפן, תחום שבת אויף אלע זייטן, פון וואו ער האט עס געטראפן. אף על פי שאין להם בעלים, דומה כמי שיש להם בעלים. כאטש אין אנדערע ווערטער, ס'גייט מיך נישט אן צו ס'איז ממון שיש לו תובעים, צו ס'איז ממון שאין להם תובעים. ווי קומט דאך אויס דעמאלס די גאנצע דין וואס מ'האט פריער געהאט הבורר צרורות מתוך מתוך גרנו של חברו, פארוואס ווערט ער נישט בטל, וואס האט מען געזאגט? וויבאלד, נו, העלף מיר, העלף מיר, נו, וויבאלד, משה נחום ביסט דא? ווער איז דא? חנא? הבורר צרורות מתוך מתוך גרנו של חברו. פארוואס דארף ער אים באצאלן? הא? ניין, נישט נישט ממון שיש להם תובעים. ווייס איך אז ס'נישט קיין חילוק ממון אף על פי חפצי הפקר קונה שביתה אף על פי שאין להם בעלים. דאס קומט אויס אז ר' אבא האט יא גוט געזאגט. פארוואס ווערט נישט בטל די וואסער און די און די זאלץ אין די משנה? פונקט ווי הבורר צרורות מתוך גרנו של חברו. מאכט נישט קיין חילוק. ולמעשה די גמרא נישט צופרידן, אמר ליה מי קא מדמית איסורא לממונא, וואס ביסטו מדמה איסור צו ממונות? איסורא בטל. ממונות קען נישט בטל ווערן, אז מיינס א חפץ ליגט דארט קען עס נישט בטל ווערן. במילא. ווערט צוריק שווער. דין איסור, די תורה זאגט דאס טאר מען נישט עסן, דאס קען בטל ווערן, אבער עס קומט בעלות. יא. ווערט צוריק די ערשטע קשיא. די גמרא גייט געבן דריי תירוצים פארוואס טאקע מען טאר נישט גיין מיט די ברויט ווייטער, וטעמא מאי, אביי אמר גזירה שמא ת, ביסט גערעכט, בעצם משפחת שטראסער וואלט ווען געקענט טראגן דעם ברויט ווייטער, נאר כ'האב מורא אז מען וועט מאכן אמאל א טייג בשותפות, איך געב דיר די וואסער מיט די זאלץ און דו געב די מעהל, און האלב גייט פאר מיר און האלב גייט פאר דיר, דעמאלטס טאר מען נישט טראגן די ברויט ווייטער, וועגן דעם זאגט די משנה אז ווען מען בארגט וואסער מיט זאלץ זאל מען עס נישט טראגן נאר כרגלי שתיים. רבא אמר אלץ וואס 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 סנדל האט געוואלט אריינשרייען פון אנפאנג, תבלין לטעמא עבידי וטעמא לא בטיל. יא. וואס קען בטל ווערן? אביסל מילך, א טראפ מילך קען בטל ווערן א טשולנט, ווייל מען פילט אים נישט. אבער וויפיל לעפלעך זאלץ לייגסטו אריין אין די טשולנט? א לעפל? לאמיר זאגן א לעפל זאלץ. מען לייגט אריין מער ווי א לעפל זאלץ? נאר צוויי לעפלעך זאלץ? איין לעפל זאלץ. ס'איז נישט דא אין די טשולנט זעכציג לעפלעך? און מען קאסט די טשולנט און מען פילט די זאלץ אויס. תבלין ווערט נישט בטל. די זעלבע זאך וואסער מיט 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 זאלץ, זאלץ זיך, דו מאכסט דאך די חלה מיט דעם, סאו די חלה די חלה איז געווארן דורך דעם. דף ל"ט רב אשי אמר פשוט משום דבר שיש דבר שיש לו מתירין. ווען ארבעט דעם ביטול אויף א איסור וואס ווערט נישט בטל, א זאך וואס מארגן קענסטו עסן בהיתר, וכל דבר שיש לו מתירין אפילו באלף לא בטל אפילו באיסור דרבנן. נאך א קליינע שטיקעלע גמרא רבי יהודה פוטר במים. רבי יהודה האלט, וואסער דארף מען זיך נישט רעכענען, איז געדרינגען מים אין ומלח לא, פרעגט די גמרא והתניא רבי יהודה אומר מים ומלח בטילין בין באיסור בין בקדירה, זעה איך דאך פון דא. אז רבי יהודה קריגט אויכעט אויף מלח לא קשיא הא במלח סדומית, מלח סדומית ווערט בטל ס'איז א דינע, הא במלח אסטרקונית, הארטע זאלץ ווערט נישט בטל. פרעגט די גמרא והתניא האט זיך רבי יהודה מים ומלח בטלים בדפנה ואינן בטלים בקדירה מפני ריטבא, איז דאך לכאורה א סתירה משמע פון דעם אז ואין בטלים בקדירה און די משנה איז מתיר אז ס'ווערט יא, לא קשיא הא בעבה, ס'ווענדט זיך וואסערע סארט תבשיל, א גריס, א גרויסע געדעכטע דיקע גריס, דארט האלט רבי יהודה אז ס'ווערט בטל, הא ברכה, ברוך השם האמיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. און וואס האסטו געטראכט אז ער האט געבעטן דעם אייבערשטן זאל נישט לאכן ער זאל זיך נישט פארשעמען און ער קומט אן און ער ווערט פארשעמט? כ'הער נישט? ער? חנא זאגט ער האט נישט גענוג געבעטן. וואס האסטו געטראכט? גיי רבה, בעט דעם אייבערשטן זאל זאגן א זאך וואס מ'זאל אננעמען, אימא מילתא תתקבל. האט אזוי געלאכט פון אים. ער האט געפרעגט וואס לאכט מען, האט מען נאכאמאל געלאכט פון אים. על כל פנים וואס זעט מען פון דעם? א צדיק ער בעט דעם אייבערשטן. וואס? אז וואס ניין? ניין, למעשה, למעשה האב איך דריי תירוצים אויף די קשיא וואס זיי פרעגן. וואס זאגט אביי רבא רב אשי? ניין, זיי האבן געפרעגט פארוואס זאל עס נישט ווערן בטל? האט ער געזאגט וואס הייסט, עפעס בטל ווערן? עס ליגט דאך זיין זאך אינעווענדיג. נישט פארשטאנען וואס ער פרעגט. ר' משה מחותן. נו? נתקבל געווארן. רש"י זאגט ער האט געבעטן מ'זאל נישט לאכן פון אים, קוק אין רש"י. ר' משה זאגט, ס'איז געבליבן א גאנצע מעשה, ער איז געפארן אויף ארץ ישראל און ער האט געבעטן און מ'האט געלאכט און זיך אויסגעקאכט א גאנצע גמרא. שמעון? כ'הער נישט? ברוך השם, אם ירצה השם, זונטאג, מיטן אייבערשטנ'ס הילף מאכט מען אונז א סיום. עס איז א מורא'דיגע שמחה, יעדער איינער וואס לערנט יעדן טאג א דף גמרא, יואליש, די שיעור, עס איז, שוין, איינער וויל פארשטיין אביסל לערנען, אבער די עיקר איז זאגן. די עיקר איז מ'נעמט א גמרא מען זאגט מען זאגט מען זאגט די הייליגע גמרא, נישט דא קיין גרעסערע זאך פון דעם. קיינער זאל נישט זיצן דא צובראכענערהייט נאכן שיעור, איך פארשטיי נישט וואס מ'האט געלערנט, ווייל איך פארשטיי אויך נישט וואס כ'האב געלערנט. און מ'קען ווייזן פאר יעדן איינעם אז מ'פארשטייט נישט, דער רבי האט געזאגט ס'איז דא א דיבור פון רבי'ן, איך קען ווייזן פארן גרעסטן למדן ער פארשטייט נישט קיין לערנען, און איך קען ווייזן פארן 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 ווייטסטן מענטש דו האסט יא השגה, פארשטייסט יא. נעם א גמרא, הייב אן זאגן די הייליגע ווערטער פון גמרא. הלוואי הלוואי יעדער בחור אין ישיבה זאל קומען די יאר תהי' נו ש"ס מאך עפעס א תשפ"ב תלמדו בחורים ש"ס ר' משה דו קענסט דאך גמטריאות ראשי תיבות נו תשפ"ב נו תגמור ש"ס ברסלב בית פעמים? הא? ב? פ. תגרות ש"ס? בעל פה, בעל פה. נעם א גמרא, הייב אן זאגן, יואליש, ווי האלטסטו ש"ס? ווי? הייב היינט אן, ראש חודש חשוון. מוהרא"ש איז אמאל געווען דא אין ישיבה, מוהרא"ש זאגט אזוי. ראש חודש חשוון, ס'איז א סעודה דא, סעודת ראש חודש, דער רבי האט דאך געהאלטן זייער שטארק אז מען זאל מאכן א סעודת ראש חודש, א תיקון הברית, מען וואשט זיך ראש חודש, מען מאכט א סעודה, מען זינגט אביסל. האט מוהרא"ש געזאגט דא פארוואס רופט מען חודש חשוון מר חשוון? ר' משה וועסט נישט ליב האבן די ווארט. ווייל ס'איז זייער ביטער, מר, פאר אלע בחורים איז זייער ביטער, מ'דארף צוריק גיין אין ישיבה. מוהרא"ש זאגט דא ברבים. זייער ביטער, מ'גייט איבערצייטן צוריק גיין אין ישיבה, פון צופרי ביז ביינאכט, אה, אה, גייט שטיין אינדרויסן, גיי אריין, גיי אריין, גיי ארויס, זעץ דיך אראפ, זעץ דיך אויף, אה, וואס וועט אויסוואקסן פון דיר? גארנישט. וואס וועט אויסוואקסן פון דיר? גארנישט. גייט צוקוועטשן בחורים יעצט. נו, וואס וועט אויסוואקסן פון דיר? וואס וועט אויסוואקסן פון דיר? וואס וועט אויסוואקסן פון דיר? דאהי ישיבה האט מוהרא"ש געזאגט הייסט מרחשון, לשון מרחשין שפתי. דא גייט מען יעצט אנהייבן מאכן מיט די ליפן, מען גייט אנהייבן זאגן משניות, דאס האסטו יא ליב, די צווייטע חלק. די ערשטע בעסער? מרחשון, ס'איז מיר זייער ביטער, דארף צוריק גיין אין ישיבה. דארף יעצט גיין זיצן. משה ארי' דו געדענקסט די סעודה דא ביי מוהרא"ש? דו געדענקסט מוהרא"ש? דו געדענקסט די ווארט וואס מוהרא"ש האט געזאגט וועגן מרחשון? דא איז מרחשון, מען מאכט מיט די ליפן, אנדערע ישיבות איז ביטער, מוהרא"ש געזאגט, מר, גייט מיר יעצט, גייט מיר יעצט דערביטערן. שטעל דיך אראפ, שטעל דיך אויף, גיי אריין, גיי ארויס. פארוואס? פאר ווען? פאר ווי? יא. און דער בחור, ער איז געבליבן אן א חברותא נעבעך, שוין. סאו נעקסטע זמן גייט ער טרעפן א חברותא, נעקסטע זמן. די זמן גייט ער נישט לערנען, נעקסטע זמן גייט ער טרעפן א חברותא. ער גייט זוכן א ישיבה, אפשר יענע ישיבה גייט ער האבן א חברותא. ער האט געטראפן א חברותא פאר שיעור פשוט, אבער שיעורין בלייבט ער אליינס. שיעורין האט ער יא פאר די חוזר חזרה, פאר סוף וואך איז דער בעסטער בחור איז גרייט, ער האט געכאפט דער בעסטער בחור דאנערשטאג נאכמיטאג איז ער גרייט צו לערנען מיט אים. כ'ווייס נישט וואס איז געווען אין ענקער ישיבה, אזוי איז געווען אין מיין ישיבה. קודם האסטו געהאט א חברותא פאר שיעורין, פאר שיעור פשוט, פאר חסידישע ספרים א חברותא, און פאר, און נאכדעם איז געווען סוף וואך פאר חזרה אנדערע חברותות. איז איך האב געטראפן, איך בין געקומען אין ישיבה, און איך האב איך האב זייער נישט, איך איך ווייס נישט, איך טרעף בחורים זאגן מיר אז זיי טרעפן חברים וואס האבן געלערנט מיט מיך אין ישיבה, זאגן דער ישיבה געלערנט, געהאקט שטיקער, איך געדענק נישט איך האב געלערנט, איך געדענק איך האב גארנישט געלערנט אין ישיבה, אבער ישיבה גדולה האב איך מחליט געווען, איך דארף מיך נעמען אין די הענט, איך בין אריינגעקומען דא אין וויליאמסבורג לערנען אין א ישיבה, איך האב נישט געוואוסט אז מען כאפט חברותות פארדעם, איך קום אן, יעדער האט חברותות, איך האב אפילו נישט געוואוסט אז מען קוקט זיך פאר פארן שיעור, קיינמאל נישט געוואוסט פון אזא זאך. סאו עס קומט נאך פרישטאג, איך שטיי ווי א ווי א גולם דארט, און איך טרעף נאך איין גולם, די אייבערשטער רחמנות האט אויף מיר, נאך איינער איז געווען אזא גולם ווי מיר, ער האט אויך נישט געטראפן א חברותא, די גאנצע עולם נאך פרישטאג, מען זיצט שוין און מען לערנט, מען קוקט זיך פאר, פרק מרובה בבא קמא, איך כאפ נאכנישט וואס גייט פאר, וואס הייסט, און דער ראש ישיבה קומט צו, נו, וואס איז ענקער פלאן? וואס איז וואס איז ענקער פלאן? איך וויל אזוי שטארק לערנען אבער וואס טוט מען דא? מען קוקט זיך פאר. מען קוקט זיך פאר וואס? איך קען נישט לערנען א שטיקל גמרא אליינס. וואס הייסט? מען קוקט זיך פאר א שעה, און נאכדעם גייט אריין דער ראש ישיבה, דער ראש ישיבה געבט א שיעור, דער ראש ישיבה הייבט אן פון די שפיץ. אז נאכדעם דו קענסט שוין גמרא רש"י תוס', דער ראש ישיבה קומט אריין לכאורה זייער גוט, לכאורה שווער, וואס זאגט די גמרא? אז אזוי און אזוי, איז איז רבי אלחנן זאגט, אקעי, איך האב מיך אוועקגעזעצט דארט מיט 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 א חברותא. ער קען ער האט יא געקענט לערנען. איך בין געווען א אומוויסנדער, בין נאך אלץ א אומוויסנדער. איך האב נישט געוואוסט טייטש מרובה, מידות, כפל, ממידות, תשלומי, ד' וה'. שטעל דיך פאר, יואליש עם הארץ. נאכדעם. און איך זע ווי מיין חברותא זאגט מרובה מידות כפל מידות תשלומי וחמשה, פארוואס? כ'האב געוואלט אנהייבן צו וויינען, וואס איך ווייס נישט וואס טייטש מרובה, מידות, וואס טייטש מידות, כפל, אבער א גולם בין איך נישט, איך גיי נישט יעצט זיין א נאר, זאג איך אים יא, יא, וואס א נאר? איך גיי שעכטן יעצט מיין זמן? יא, אה, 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 שאקלען מיט די פיס, כ'האב געזען עפעס א לומדישע בחור שאקלען מיט די פיס, כ'האב געטראכט אקעי אזוי ווערט מען לומדיש, כ'גיי צו שאקלען מיט די פיס, נו איינער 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 האלט קראצט אזוי די קאפ מיט די פען, כ'טראכט אקעי איך גיי אויך אזוי גיי קראצן די זייט די קאפ מיט די פען, כ'גיי ווערן א למדן, אה אז וואס, נאכדעם האב איך געטראכט כ'זע עפעס א בחור דארט אין די זייט לייגט די פאות אויף די אויער אזוי, אהא אזוי ווערט מען א למדן, סאו נעקסטן טאג בין איך געגאנגען אזוי, און אפשר אזוי ווערט מען א למדן. הערסט? אקעי, מ'גייט שוין אריין צום שיעור רופט מען אויס, און איך גיי אריין צום שיעור, און דער ראש ישיבה הייבט מיט אזא זיסקייט, רבי אלחנן פרעגט א קשיא, אויף וואס א גונב מן הגנב איז פטור? איך זע ווי יעדער זיצט מיט א פען און מיט א צעטל, און מ'שרייבט שיעורים, שוין. וואס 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 בין איך געקומען דא, באשעפער טראג מיך ארויס פון דא, וואס דא גיי איך זיצן א גאנצע זמן, וואס גיי איך דא טון, איך האב דאך נישט קיין אהנונג. און נאכדעם זע איך אין די זייט עפעס א בחור ער גייט מ'קומט נישט אריין צום שיעור, פרעג איך וואס איז מיט דיר, ער האט שוין מסיים געווען משניות מיט ש"ס, סאו ער דארף נישט אריינקומען צו די שיעור. ס'דא א זאך א בחור געענדיגט שס מיט משניות? ער האט געטון וואס ער האט געווילט דארט אין די אלטע ישיבה, ער האט געמאכט א גוטע שפיל, נאך די חתונה טרעף איך אים, איך בין מקורב געווארן, איך האב אנגעפאנגען כאפן אז ס'דא א זאך ווי דרך הלימוד, איך אים, דו האסט געענדיגט אלס בחור, האט ער דאס געזאגט? זאג איך, וואס האסטו מיר נישט געזאגט אז דו האסט געזאגט, וואלט איך דאך געקענט זיצן אקעגן איבער דיר און אויך מיטלערנען מיט דיר ששה סדרי משנה. נאך צוויי וואכן אין זמן האב איך געזען אז איך פארשטיי נישט קיין לערנען, בין איך געווארן די גבאי פון די פון די קאווע. איך מוז דאך עפעס טון אין ישיבה. פארוואס זאל איך אויפשטיין צופרי און גיין נעמען די באס? פארוואס זאל איך לויפן זעקס אזייגער כאפן די וויליאמסבורג בארא פארק באס און קומען אין ישיבה? צו זיצן א גאנצן טאג און נישט פארשטיין וואס מען רעדט דארט? איך בין די קאווע, איך בין געווארן די גבאי, איך ברענג שטרויס. שטרויס, איך בין די עכטע גבאי, ס'איז גאר נייע צייטן יעצט. אויף א גרויסע צעטל, זאת נדבת פלוני אלמוני. און נאך דאך געזען קאווע, גיי ארום מיט די פישקעס, איך גיי מאכן, איך האב א נייע פישקע, איך שמעלץ צוזאם דריי פישקעס צוזאמען, און איך האב די אלע זאכן נישט געטון, איך זאג דיר נאר וואס די בחורים טוען. כ'בין נישט קיין גבאי, כ'בין נישט קיין, אבער איך זאג דיר, איך פארצייל דיר עס אזוי בלשון איך, נו. און נאכדעם האב איך געזען אז גיי בינדן ספרים. א ספעשל דרילער, און דארף גיין קויפן א ספעשל ביט, מיט ספעשל טעיפ. וואס טו איך דא אין ישיבה? וואס טו איך דא אין ישיבה? אבער עטץ בחורים, דער אייבערשטער האט ענק געהאלפן, האט מיר געקומען דא אין ישיבה. מען קען לערנען אביסל משניות, וואס דארפסט דיך דרייען אינדרויסן? וואס דארפסט זיך דרייען אינדרויסן, נעם א משניות, נעם א גמרא, ווי לאנג, ווי לאנג קומט אויס אינעם טאג אז מען זאל לערנען דרך הלימוד? ווי לאנג? מרדכי לייב, ווי לאנג לערנט מען דרך הלימוד? ווי לאנג? וואס? א שעה? ניין, אין סדר היום, דו וואס? יעצט גיי איך פארלערנען משניות, באלד איז מנחה, נאכדעם אביסל לאנטש, און שוין, דער טאג איז אריבער. און ווער גייט די סדרה? כ'הער נישט. צוויי שעה? אויב מען נוצט אויס צוויי שעה קען מען ענדיגן אלע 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 שיעורים כסדרן. נעמט בערך צוויי שעה. אכצן פרקים משניות נעמט א דריי פערטל שעה, א יום תהלים נעמט בערך 25 מינוט, חומש מיט מיט תרגום מיט רשי נעמט נאך 15 מינוט. נו, וואס וויפיל דפים גמרא לערנסטו? אז דו ווילסט ענדיגן שס די יאר זיבן דפים גמרא נעמט אויך א דריי פערטל שעה. ס'נעמט נישט צו לאנג. א בחור איז זיך מסדר צוויי שעה לערן איך, צוויי א האלב שעה מיט די רבי'ס ספרים, מחיה. מען האלט אביסל מיט די שיעורים אין ישיבה.